Personel mi? Personel mi? Yardım edin. Seni ya. Biliyorum abi. Abi ben terk edemem. Ne oldu bizim arkadaş? Personel bir daha alın. Şuna. Yangının öğle saatlerinde çıktığı söyleniyor. Biz de GVL olarak yardıma geldik bütün arkadaşlarla, ekip arkadaşlarla. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz tabii. Yaklaşık bir 3-4 saattir sürüyor. Arabayı çekin, arabayı.